Meic guayna ta thuanc riu e. Ringhpouc rui sa e, meic ganv khatna rui sini akhou rui nkamh ngam mak ge twna Jeremiah 23 tuang 24 khou hy e. Mi tuang Ringhpouc latthan khou hei lungh tithaumei le kakhymloumei nai e. Aniu ta kakhymloumei kiu thu, Ringhpouc khou rui aniu nkamh ngam mak ge. Aniu kahu pak kasuakna kata kiu nuh mak ge. Aniu rui taanmei guay kamei how pary e. Lungh thau khang naimei kiu thu, mi kandih khou khatni tingpuk khou kamei rui kadanna howlou tang lakmei bam khou aniu ta lou mak ge. Aniu rana kum ningloumei ganv khou nganvna, Ravguangc thu aniu le bam nchamh e. Mi tuang nchumhmei thay patmei rui aniu lungh tithauna, tabui bui bam khou aniu asei tatlou bam tu cho? Katuang ringhmei lat ta piuna, zu zumei laa khou kamei aniu ta phaengzaulou bam e. Mi latchiam rui meic guayna ta Ringhpouc daeng zay tuanlou diu o. Thuanc ku the.